umuntu rero atagira umugayo nuhava utahura ngo n'umuntu adakora icyaha. Umuntu atagira umugayo n'umuntu niyagize intege nke, niyo yacumuye agakora icyaha yihutira kwihana. Hariho abantu batazi kuvuga ngo mbabarira no mu buzima, apana kubwira Imana, no mu buzima mwene data akaza akakubwira ati yamara burya warakosheje, ugatahura ko wakosheje, ntuvuge ngo pardon, ukayibwira umuntu, ariko kandi n'imbere y'Imana ukamubwira ati umbabarire. Twibuke wa mwana w'icangazi ntiyasavye imbabazi Imana gusa, yaragiye kwa Sara aramubwira ati mbabarira, arabwira n'Imana ngo mbabarira. Rero ujya mwana w'icangazi nubona ajya amafuti yose yari yarakoze, ariko nagira ndababwire yuko urya mwana w'icangazi yahavuye abahatagira umugayo na mukeya. Kutagira umugayo rero no kubaho wihana ibyaha, no kubaho akantu kose utahuye yuko kakwanduje usaba imbabazi, ugacubaho uyu munsi utagira umugayo. Ariko nituba bama bakora ibyaha ngo ejo tuzosaba imbabazi hanyuma tuve ku mugayo. Oya, mugabe igihe cyose utahuye ko wagize intege nke usaba imbabazi, hanyuma aho uzogira ubuzima utagira umugayo. Nitwavangura ibintu rero niho bizokunda ko duhagarara imbere ya Papa. Zino tutabivanguye ntituzohagarara imbere y'umwami wacu twemye kuri wa munsi. Kuko hariho umunsi, uyu munsi turiko turabicangatiranya, ariko hariho umunsi ivy'uruvangi bitazobaho. Uwo mwami niyaza abazohagarara imbere yiwe n'abantu bazoba baravanguye ibintu. Rero tuvangure kugira tuzoshobore guhagarara imbere y'uwo mwami tutagawa, imbere y'uwo mwami twemye, imbere y'uwo mwami twemewe. Haleluya. Kandi rero kuvangura ibintu n'uyu munsi sejo, reka kurindira ejo. Nurindire ejo, ivyejo ntavyuzi, ibizobejo ntavyuzi, ntavyo womenya. Rero bivangura uno munsi, ijwi ucumva ijwi ry'Uhoraho ririko rirakubwira, ufata ingingo yo kuvangura ibintu. Twikure ku mugayo wose mu kwihana ibyaha byose, twiyambure ububi bwose. Yakobo 1:21 niwe yavuze ngo nuko rero, yari karandikira ishengero, nuko rero mwiyambura imyanda yose n'ububi busigaye, muce mwakirana ubugwaneza, ijambo ritewe muri mwebwe rishobora gukiza ubugingo bwanyu. Nuko rero mwiyambure ububi bwose, mukure icozibira kw'ijambo riba muri mwebwe rikamba ivyamwa, mukure muri mwebwe icobuza kwama ivyamwa vyiza bikwiranye no kwihana. Aravuga ngo nimwiyambure imyanda yose n'ububi busigaye. Uyu mwaka nimba ari umwaka wo gukomezwa, n'umwaka wo kwezwa, no kwiyambura imyanda yose n'ububi busigaye, kugira ngo inkomezi z'Imana zibonaho zishikira. Haleluya.